Arleng kedo akehai atum aphan neli ahin pen tame ning kangsam pen isi manpeng jutdunde pin amanpeng mate Karbi apo pen neli karchoji ning hang do, lasi malomso apor nanglitum aphan nangkehangdunlo, lapen nanglitum tame labangso apor nangpipo pusi ning thelo, lapen labangso apor neli nangkehangdun pa, jia chohang tha, jia chohang-iklo, lasi pader jepin pen non angdeng dam-ik philo nang, athe kangchir kalang itum saidelo, apotsi paprapjin abang itum klem-iklo nang, neli aphrangsi manpeng pen karcho kangtung, lake inut kaprek kalilo, ilitum arong arvo along aman kethenei, aman kangtuinei, ilitum alangli arta jumek lang tahai tame, arpu pele lang dam bote ilitum apo lapusonsi nangmanpo, athe ilitum arong asar, emethang arong asar aphan emethang jongsi manpeng chipite putangte bang ke nangpipitelo, lasi bang hako pen ason athak si la recho achakri atum la recho aphan kanghon ko-an lone aphi aphrang komchen lapusonsi halaso ta nangpaman, lasi ilitum tame la emethang arong asar aphan kachinghon abang ke kenangsot lapen manpeng kachipi abang ke kenangsot, lasi neli aphrangsi nelitum arong asar akehai Bidya Sing Senar rong asar alangliphan ladak aphrang vang pen neli manpeng chepajiri pasi ning hang. Kehai, malomso apor chipipo pusi ning thelo. Lason ladak vi penang ningkan 2025, pini Arkoi 5 arni pachetongdunsi hala kurusar lapen nelipo Sarthe Rongphar alanglitum aphan ladak aphrang vang pen neli manpeng kachipi nangdengdunpo pusi ning theponlo. Kurusar atum ladak aphrang vang-ikpo pusi ning theponlo. To, lapen dolang ilitum along ahavar along kacherap kacheto abang ke aphrang pen non anta ingtonte manpeng chipipo ningtung. Lake inut kaprek kalilo, pini Arkoi 5 arni ilitum havar Rongker karkli along la dorde phephe hanve kenam aphan kecherapdun, lake Sodar Teron, lapen Rajesh Teron, lapen Gulson Pator, alanglitum aphan si ladak aphrang vang pen la neli kachinghon aman aphrang vang-ikvekpo pusi ning theponlo. Lapen lake nanglitum aphan chini-etpo, la se keleng bong ke lake chethan joklo lake di ho. Komatsi nangkenam pu la chethan joklo lake di lake. Lalo, lasi alangli penang kachechak ateng pen labangso kachechak alamthe tame chevarve pin, lasi Iklongki Sonar alangliphan tame ladak aphrang vang abang choningri-lo, lapen chorolo, nangli lapuson rong rup aphan isi kachechak ateng pen kapapleng thek apot. Non adun thu dolang. Lake inut kaprek kalilo, la non nelitum la neli phi ka, lasi isi pen pudam hari lok pen pudam pudam ke producer buku, lasi alangli Ronjit Teron ong aphan tame ladak aphrang vang pen la neli manpeng pen nangkepajirji pu apo nangchedengdunpo pusi ning theponlo. To, ilitum akleng sarpo atum aphan tame chorovek nangji, athe alangli kabor-i ajok, bidi pingkhat pinglar kedo ajok rong rup along tame nongno abang ke ilitum ingar dunri apusonsi theklong, lake mepik alam lo, lasi neli ahin pen ilitum arong akleng sarpo aphan tame manpeng kachipiji aphan ning kehang do, lasi akehai akleng sarpo akehai aphan tame la aphrang dam pen neli ning kangsam pen apohut kapajirji along nangchedengdunpo pusi ning theponlo. Pini pen non manpeng pajir kechengpo non program lake aphrangsi rong asar aphansi pajirpo. Ase pen arika kacha. Lapen adun thu damthupo kurusar. VJSSB Longki, kena adun thu kurusar, pini karjapdun lake Sarthe Rongphar Hemphu Asar, lake non manteng pen arju-ik lo, ako ra dunthu damthu lipo, lake donation, Sodar Teron, lake dak donation kipidun dike nam khut atum lo, lasi ako adunthu Gulson Pator, alangli ta dike ejon namdun khut abang pulo, lasi adunthu ke dak thakthak lo lata Ravan Teron, Rajesh Teron. Adunthu Longki Sera, adunthu damthu lipo Ronjit Teron. Longki Sena abangke, lake adonation abangke la secretary nai abang lo. Mai kenam abang lo. Adunthu dak rong akleng sarpo. Lapen si Jonas Singh pen. Ladak aphrang aman pengkang tuinai, apo nangli nangchodengpo pusi ningtheponlo. Po lake amu, babu, nena, Jonas Singh Deuri. Ase the pen to.